Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Papaputut yang buak i misis kening salon, nya samantala na keng gawan ing kekatamung ka-270 pamanyubuk. Sukut keng pandalasan uling limited ing parking keni. Makanyan man, makasuelu kung abalita na balamu bitas ang dakal a pinyira ing Bagyung Uwan uling tebatan na yata ning Sierra Madre, ne, mapnaman dugu. Pag-umpisan ta ne, ing mumunang dili, ane ka-Tagalog, ing amanung kapangyarihan. Kapangyarihan, Tegalugan ya. Sulat ya ing manayun a katulid keng Kapampangan, ne. O ita, linayas ne ing anak mu, anak, ano. Linayas, Tegalugan ya naman yan. Ba, magaling naman dugut, katas da reng ikuanan ning anak mu keng eskwela, anak, ano. Magaling, Tegalugan ya naman yan. Atin yang katulid a mas manayun yan keng Kapampangan. Sulat ya keng comment section, ne. Ini tutuki, ibat ya keng Kastila, e. Ing tutu na, dakal tamu amanung pirake a magagamit parehu keng Kapampangan ampong Tagalog, a menibat keng Kastila. Dapot ing amanung porke, nasa Tagalog la reng gagamit kanini, ale. Nanung isipan yung katulid nang mas manayun keng Kapampangan? Tanggian mu waring grasya, anak, ano, tanggian, Tegalugan ya yan. Atin yang katulid a mas manayun yan keng Kapampangan. Salesen mu ing kekang kabiayan, ban maayus ing bie mu, anak, ano. Maayus, Tegalugan ya naman yan. Ing kalalabasan na niyan, e ka mipasar keng eskwela, patse e ka manigaral lesyun, anak, ano, kalalabasan, Tegalugan ya naman yan. At ing tauling dili, aru, miglundag yan, yang digpa ing butiki keng kayang pago, anak, ano, butiki, Tegalugan ya. O, sige, deta namu, sulat yu reng katulid nang mas manayun keng Kapampangan deng amanung tinungge ku. Kaybat yeng inalben, e sana kakalingwan darake, ne? Pane ku sasabian, patse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu, deng kekatamung anak, deng kekatamung apu. E tala sana panagalugan, nune pangapampanganan tala. Dakal a salamat, luid tamu ngan.